Fy enw I ydy Gwenllian, dwi'n 17 mlwydd oed ac newydd orffen fy amser yn ysgol Brynhyfryd. Dwi'n meddwl dwi'n berson penderfynol sy'n mynd i fod yn beth da ar gyfer y daith. A dwi'n meddwl dwi'n berson cryf iawn wedi colli mam, felly fydd hynny'n help mawr i'r daith hefyd. Dwi wedi cerdded efo Cerddwn Ymlaen unwaith flwyddyn diwetha. Nes I gerdded un diwrnod I fod, a wedyn fel y dyddiau mynd ymlaen, oedd yn Chris yn gofyn, ti awydd diwrnod arall? Ac nes I wneud 3 diwrnod yn meddwl. Oedd yn erbyn y 4edd diwrnod, heb dim ymarfer. O'n I dechrau blino ac pengliniau'n dechrau mynd. Felly, erbyn y daith hwn, dwi wedi practisio lot mwy a gobeithio fedra I orffen y daith I gyd. Dwi'n meddwl fydd y her mwyaf ydy dod ar neges drosodd o roi organau. Dwi'n meddwl fod y pwnc yn anodd iawn I ddechrau siarad amdan. Felly, fydd y her gobeithio yn ysgogi bobl I siarad efo'u teuluoedd am y dymuniad I wneud y cwestiwn yn haws os gaiff I ofyn, fel nath ddigwydd I fy sefyllfa I a mam, nath ni siarad am y peth ac oedd yn hawdd iawn yn yr ysbyty wedi hyn. A heb y sgwrs yma, dwi'n meddwl fyswn I wedi bod eisiau meddwl am y peth mewn amser mor galed. Felly dwi'n falch iawn bod ni wedi cael y sgwrs yna I wneud amser y bach haws I ni. Wel, mae'r ffaith bod organau mam wedi helpu 5 person arall yn dod â chydig o gysur I fi mewn amser mor anodd. Dwi'n meddwl fod y ffaith bod bywyd hi yn cario ymlaen mewn bywyd rhywun arall yn rhoi cysur I fi ac yn rhoi cryfder I fi mewn amser mor anodd. Ie, dwi'n meddwl fydd mam yn edrych lawr arno ni yr wythnos honno yn falch iawn ohono ni bod ni'n neud rhywbeth da allan o sefyllfa mor ddrwg. Dwi'n meddwl fod yr her a cronfa Elen yn mynd I helpu'n fawr I wneud I deuluoedd eraill drafod. Dwi'n meddwl os fydd dim ond un teulu'n trafod, dwi'n meddwl byddai'n wneud bach o help. Fy nymuniad I yn wneud yr her ydy codi ymwybyddiaeth ar gyfer rhoi organau ac ar gyfer cronfa Elen. A dwi'n gobeithio fydd bobl yn clywed y dymuniad hwn wrth I ni wneud gymaint o sŵn o dyn ni'n gallu ac yn trafod. Dyna'r beth bwysig, trafod.